Seo ceisinaí ón páipéir do Ardleibhéal mata den taithí Sóisearach fiche cethair. Tá 10 nóiméad againn chun an ceist seo a dhéanamh. Sa léiread cóir do nach a thíos taispeántar Líne AC agus na pointí B, 4 agus P, 3. So B, 4 an sin agus P, 3 mar atá siad ar an graf. Scríb síos coordinaí an pointe A agus an pointe C. So A, we have luda hain ar an x-ash, agus hain ar an y-ash, agus an sin C, do trasan go dtí 5 ar an x-ash, agus an sin 4 ar an y-ash, so 5 4. Cuid B, is pointe é D, níl sé léirithe, is é D íomhá an pointe B faoi siméadracht lárnach sa pointe P. Brac agus lipédig an pointe D ar an léiread thuas, agus ceangal na pointí A, B, C agus D, chun an 4/an A, B, C, D a uairmiú. So D is íomhá an pointe B, tríd an pointe P, le siméadracht lárnach. So chun cheicéin a bheith seo, is féidir linn just an nascidir B agus P tá sé busca bhágadí an clé agus gá busca suas go dtí P. So beag an pointe sí ag leanúint. An pointe sin ag leanúint an patrún céine. So an sin beag sé ag dul suas go dtí an pointe sin. So an íomhá de B, tá mé chun B dash a chuir síos mar sin. So tá sé an fad céine ó P is atá P agus B, agus tá na 3 pointe sin cólínach. So sin an céad cuid an písa seo agus an sin caithfidh muid so brunarm in anid B dash a úsáid sin an pointe D tá mar a caint faoi, agus an sin caithfidh mé A, B, C agus D a ceangal de chéile. So le peann luí agus rialóir, garcfuil sé seo déanta cé có más tamid in ann. So an dar cuid de B, déir cát nach comhróbhar an A an 4/an A, B, C, D. Fai an fad AB agus an fad CD agus buin úsáid as na luachna seo chun bhíonú a thabhairt ar an fá an bhfuil an ceart ag cát. So an fad AB. Céad rud a chuirfidh mé síos ná an formula a haid an fad idir gá phointe. So x a dó luda x a hain cearnatha, móda y a dó luda y a hain cearnatha. Chuirfidh mé na phointí an seo. So A, we have luda hain hain. B, déanamh mé seicear sin. Sin 4 hain. So lipéidi ar na phointí atá dul isteach sa formula. Agus an sin chuirfidh mé iad isteach ann. I déanamh mé aon rud gan an formula atá nús ád agam a scríb sa busca an sin. So x a dó, we have 4 luda x a hain, so beag sé móda hain. Agus an sin y a dó sin hain, luda y a hain sin luda hain, cearnatha an sin. So beag nád a gcuin lai an dara set de lubaní an sin. So we have 4 móda hain cearnatha, sin 5 cearnatha, so we have freiv cearnach fiche 5 san umláin. Agus is féidir le an uairmhán a úsáid an sin chumach chun cheicéin bhar sin. Agus an fad AB ná 5. An sin caithfidh mé an rud céine a dhéanamh le CD. So ag an pointe seo más rud ag go raibh an spás sin in úsáid agam. Begur an beidir papar breise a úsáid just chun a bheith cínte go bhfuil an spás agam chun an fad CD i brúmach. Just ar an riomhar an seo is féidir lom beaganín spás a cruthú an sin. So caithfidh gach rud a bheith scríbte a gcuin. Caithfidh sé a bheith lastig den busca atá núsáid a gcuin an seo. So inis déanamh mé an rud céine na haid an fad CD. So an pointe C atá a gcuin sin 5 4 agus D ná 2 5. So a rís lipéidi ar na phointí atá núsáid agam. A rís chuirfidh mé síos an formula. So an sin we have 2 luda 5 cearnatha, móda 5 luda 4 cearnatha. So we have luda 3 cearnatha,
móda hain cearnatha agus arís ach thuaithe nuair atá aspa spás agam just déanamh mé gachar eile ar an uirbeán. So we have an phréimhchearnach den ní móda hain sin phréimhchearnach 10 mar an freagra an sin agus fágaigh mé é mar sin. So inis caithfidh muid an fad AB is an sin, an fad CD is an sin. We have to buinús as na luachna seo chun míniú a thabhairt ar an fá a bhfuil ceart ag cát. So dearann sin nach bhfuil comhrómhar an A. So we have AB is comharm le 5, CD comharm le phréimhchearnach 10. Tá na gá taobh sin uachtarach dá chéile. So dámar rud é go raibh comhrómhar an a gceist ba cheart go bhfuil na gá taobh sin comharm lena chéile. So an rud a chuirfidh mé síos an seo agus arís beag ar an pop ar breise úsáid nó a bheith cinnte go bhfuil na nóhan spás agam sa buscad an freagra seo, ní chuirfidh mé é just leis an píosa breise an sin, ba tá sé ag brad an fís an seo. So níl AB comharm le CD. Tá ceart ag cát mar ba ceart go bhfuil AB, an fad AB is comharm le CD más rud é go bhfuil comhrómhar an a gceist. Bhí cinnte ar aon pop ar breise go bhfuil sé lip éirithe cuma agus go bhfuil an duine ceartú an scrúdú agus go bhfuil is acu cén cuid atá an píosa sin ceangata leis. Agus sin é de ceiste ní.